Isuɣ lebɣi n tmeddit, yettru ɣef wass iruḥen. Yettru yeḥzen yettɛeggiḍ ɣef zzin-is yemmuten, yettwemḍel di tefsut gar ijeǧǧigen. Am wul-nni yesselqafen, rran-as dayen tablaḍt. Tameddit, tejmeɛ ifadden-is d tezmert-is, tennejla truḥ ad teffer. Wissen ma d iḍ i tuggad. Di taddart, nnig tala ufella, attaya tṣubb-d tejbilt n wulli, teqqel-d deg udrar. Tečča, teṛwa, tqewwa, tedhem-d abrid-ines s tikli. Dayen, ifuk wass, zzint-d s axxam. Deffir-nsent ameksa d ahwawi, iteddu yettɣenni, iserɣ-it-id yiṭij, mazal tettbin tidi ɣef wudem-is. Iḍfer-d ulli-nni-ines s tikli, aɛekkaz gar ifassen-is. Yekker lḥir-ines mi d-yewweḍ ɣer iberdan icergen n lḥara, gar unadi d uɣiwel, yerwa aḥiwel, yebda asiwel. Ḥiz! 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 Lmal iḥaz-d iman-is, yessen abrid, ikemmel tikli-s s axxam. Lḥu! Tin yugin ad telḥu, a s-yebru i tyita ɣer weɛrur-is. D acu kan, ur tent-ittɣullu, ur tent-ittdullu, ur tent-ittḍurru diɣent. Gar umeksa d lmal-ines, tamacahut d tameqqraḥant, d tamacahut-nni n tzizwit akked ujeǧǧig, neɣ tinna uwaqqur d twerdet. Iḥemmel lmal-ines, ula d lmal-ines iḥemmel-it. D lmal-ines i d leḥbab-ines, i d lwacul-ines. Ih, d acu ara s-d-iṣiḥen i umeksa iɣunfan tullas? D acu n sseɛd yesɛa win akken ɣunfan yergazen d lxalat? Yettḥebbir ɣef wulli-ines amzun d dderya-ines. Ḥader akin mulac uccen! Ḥader akin mulac ad kecment ɣer yigran n medden, ad d-tawiḍ lxeṭṭiyya! Ḥader akin mulac ad ɛerqent! Ḥader-itent ɣef buferḍa, ɣef bujeǧǧiḍ! Sired-asent, els-itent, awi-tent anda yella lɛic, ḥucc-asent-id ṛṛbiɛ, leḥcic, lqerḍ, cerw-asent-id aslen, alba, abelluḍ. Iḍ yesbur-d abernus-ines aberkan ɣef ccbaḥa n wass, yefka lweɛd i tziri alamma d tizi, ad d-yerr idurar am izurar. Mi d-muqleḍ taddart seg udrar, ad tt-tɣileḍ teṭṭes, akken yeggan wegrud di dduḥ. Mi yeṭṭeḍ ayefki si tebbuct n yemma-s, yečča yerwa, lehna ad taɣ tirga. Teɣli-d tsusmi, yefka yiḍ nnuba i yimeṭṭi d tugdi. Kullec yeṭṭes, ula d aman-nni yellan ɣef yesɣaren qqlen kecmen di tsusmi. Yeggra-d ḥala uwaqqur d bururu, ccektayen lhemm-nsen i waggur yerjan tiziri. Yiwen yettru ɣef winna yemmuten, wissen ma yeǧǧa-d swayes ara t-id-ttaddren. Wayeḍ icennu s imeṭṭi n tayri yettenfufuden deg wul ilemẓi, wissen ma d-yerqiq wul n tin akken i iḥemmel. Yal yiwen di lerwaḥ yeddren, iḥekku i waggur ayen ur qḍiɛent ara wallen-is. Yeggra-d ṭṭir n llil yettxiḍ tibrekt n yiḍ, yettawi yettarra, amzun di tmeɣra n waklan i yella. Deg wul-is ass-a yekkaw ula d imeṭṭi. Netta i yesseḥman acḥal n wulawen, netta i d-yewwin tafat d tegmat, mi d-tezzi tarwa-s s temlal tasa d way turew, dayen. Ruḥen texsi tmest-nni i yefkan udem i lkanun. Truḥ-as ass-a lhiba-s, iggugem usafu-nni deg yirebbi-s. Anda teqqel tarwa-nni-ines? Ulac tameṭṭut-nni ixeddmen axxam ass-a? Attan teffeɣ-d deg udaynin, tefka tuga i lmal, attan tṣubb-d si tkanna deg wurawen-is iniɣman, attan tekker ad tniwel imensi, cenc wayaziḍ-nni, err-d akka tawwurt, mulac wi d-ikeččmen. Neɣ teḍleq imeṣṣaḍen-ines di tɣerɣert, ad tefru lḥebb ɣef ukerfa. Attan tekker ad terr aḍajin, ad tsebbu tiɣrifin. Attan diɣen deffir uẓeṭṭa, deffir ifeggagen, tettkemmil abernus-nni. Ass-a ur d-tegri ara dderya imeɛnen ara yefken ṛṛuḥ i yal axjiḍ di lḥiḍ n wexxam, gar texmirt d tumyilt. Ulac aseḍsu n weqcic neɣ winna n teqcict, mi ara tt-fken d tazzla akken ad maggren dadda-tsen, baba-tsen neɣ jeddi-tsen ɣer wemnar n tewwurt. Yiwen ad yemmeɣ ad iwali ma yewwi-yas-id tiɛquqac, wayeḍ ad imuqel ma yeggra-d kra di tmuẓẓiṭ-nni akken ad t-yeskef. Netta asmi s-terbeḥ, deg wul-is i reqqent tqecḍin-nni di ccetwa. D netta i iḥeḍren i tayri-nni imi rran irgamen. D netta i iwalan udem ilemẓi i d-yewwin tafat s axxam. D netta i yellan dinna di lferḥ, di lqerḥ n widen iqeblen ṣṣber ɣef yir imensi. D netta i iwalan lmut mi d-tekcem ad tawi win akken ɛzizen, neɣ tin akken yeṭṭfen deg ufus n Ṛebbi d win n tarwa-s akken ad d-taker cwiṭ n lweqt i lmektub. Lkanun-agi iɛacen yid-neɣ, iwunsa acḥal n wuḍan, yeggra-d ass-a am yir inebgi, deg wul-is iwet iɣisi. Am ucerrig-nni yebḍan yal adɣaɣ, iɣuraf-nni yesbedden lḥiḍ n wexxam. Tekna-d tgejdit yerfed usalas, tebra i sser-ines akken yebra usigna i waman-ines. Lkanun ass-a yettru, lukan ad nerr ddehn-nneɣ ad s-nsel. Texsi tmes deg wul-is, yeggra-yas-d ziɣ d asemmaḍ, yettmuqul di tissist-nni i s-d-yessulin aẓeṭṭa s leḥrir n tatut. Dinna di tmeqbert n wadda, seddaw taddart, seddaw tili n tulmut d uṣefṣaf, seddaw n nnur n tziri akked waggur, ṭṭsen kra n yemdanen seddaw n wakal. Ṭṭsen imezwura n taddart-agi, ṭṭsen aṭas aya tura, ṭṭsen i lebda ideg ulac taggara. Cct! Ur ten-id-issukay usemmiḍ-nni n ṣṣbeḥ, ur sellen i ṣṣut uyaziḍ-nni ččan imawlan-is ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ulac iwumi d-sellen, ula i yimeksawen-nni i yessawalen ṣṣbeḥ zik i lmal-nsen. Cici, ax, iɛuh, rres, ax, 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 rres. A lḥanin ɣer-k ay nettnaji. Dayen, ruḥen, nessexsi tafat-nsen akken texsi tmest di lkanun-nni i yesseḥman axxam. Wigi yeẓlan sebɛa qamat seddaw iḍarren-nneɣ, d irgazen d tilawin, ẓḍan lǧehd ɣer lḥif yelmen ussan. Xas ulac-iten, muqlet ad twalim lǧehd-nsen. Muqlet imnaren-nni n tewwura, muqlet iblaḍen-nni yersen di tejmaɛt neɣ di tala, neɣ tiɣemmar-nni yernan sser i tewser n wexxam n wemɣar d temɣart. Asmi akken ḥyan di ddunit, bedden akken bedden waman. Akken yebɣu sɛant lhiba temẓin neɣ irden, mi d-iɛedda umɣar neɣ temɣart s umger, ad d-tawi abrid aɛenqiq-is di lqaɛa. Ad yennerni lḥebb ɣer lḥebb, ad ččaren icekkaren, ad d-awin awren s wurawen. Yettirqiq wul n wakal xas yella d lbuɣ, mi d-yezwar uzger, ad yezzuɣer lmaɛun alamma tewweḍ tyerza s aḥdid. S iɣallen-nsen, ad d-ffin aɛebbuḍ lqaɛa, ɣef yibiw ad d-tezzi ssaɛa. Ula d ttjur, xas d tasaft-nni tameqqraḥant, tettergigi zdat tyitwin-nsen, zdat tyitwin ineǧǧaren. Ḥ, ḥbek! Xas d ddkir, ad d-taweḍ abrid ɣer lqaɛa. Annaɣ a kra yessusmen. Idurar-agi ibedden, ass-agi ɣlin. Iḍelli ferḥen, ssefraḥen, ttafen-d zzhu d lehna di yal taɣawsa i sen-d-izzin. Ttɣennin d ṣṣut n rrkeḍ n wulli, ttafen-d talwit mi ara yeẓẓel deg irebbi-tsen umeksa-nni neɣ ufellaḥ, neɣ tayuga-nni n yemran, ass kamel d axbibeḍ di leḥcic, a s-yefk imi-s, a s-d-terwi nni-s, am yeḥmalen ccah mačči d lɛib. Yefreḥ wul-nni mi d-tezzi tarwa-s, mi yečča talqimt, xas d taberkant, d taqurant, xas cwiṭ kan, yernu yettaf deg-s tawant, xir n tinna yettaf sselṭan yesderɣel cci. Neɣ mi ifud wul d yimi, ad ṣubben ɣer wasif ad d-swen deg wurawen-nsen. Ccah! Aman d isemmaḍen, d izedganen. Neɣ ma qqimen-as uyefki n tfunast s weɣrum uquran neɣ s winna n zzit. Neɣ dɣa ma rnan-as tamtunt i yiɣi. Susem kan, susem.